Kiri nteto cingi, uri kigerio gia KCPE na gia kirathi gia kanana na gia KPSEA gia grade 6 kithungirite ntuku ya kairi umunthi, munene wa ithomo Igembe North nanirite ciana imingi cia grade 6 itekinyia kurutha kigerio giki. Abisha uyu ariuga engi ma ciana ino marathumagira cukuru itiandikithitue ni thirikari na mangi namo matikinya nontu wa yura riria riri ntere ino, na kuria aciari gutigara makubira ciana ciao cukuru iria ciandikithitue ni thirikari. Nicholas Chabari na nteto ino. Igembe North tuko na watoto wathainiwa wa grade 6, watoto 5484, na wa KCPE 4711. Igembe North tuko na centers 95. Uju ni James Sarara, uria niwe murungamiri wa kithomo ntere ino cia Igembe North, agitariria abura mugana agwa aritwa baba kurutha kigerio gia KCPE na kirasi kia bithanthatu bagana, na mono nkuruki aitaragiria gutiri nari na mathina amaingi iri ntugu ya ciiri ntugu ya imunthi, no indi kinyamara kia barikitie na kwona ni kwona aritwa baingi ba kirasi kia bithanthatu batiruthite kigerio giki, ikuringithanua na bakai baa batakwi bocoka a cukuru ba kirasi kia binana. Wale watoto wamefanya mtihani wa class 8. Nashukuru this time round wale hawakurudi ni wachache. Ile hesabu tuko nayo by now haitafika watoto hata 100. So tunashukuru sana wazazi na machiefs wetu, watu wa interior kwa kushirikiana na kutafutana watoto. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni ya grade 6. Wale watoto ambao hawajafanya mtihani wa grade 6 ni wengi. Sarara ariuga mono aritwa ba kirasi kia bithanthatu baurite nontu bwa itumi imwanya a mwanya. Chances are watoto walipotea kwa sababu ya wale ambao wameenda kwa sababu ya njaa, wale wa shule zilifungwa, wakaenda shule zingine, na then duplication of enrollment. Utapata mtoto ako shule moja amekuwa registered, ameenda shule ingine. So hiyo naona kama ndio changamoto kubwa ambayo tumepata kwa watoto ambao wa grade 6. Number 2, kuna shule ambazo private schools nyingi ambazo hazijafanya mtihani. Most of these zilipatwa na changamoto wakati wa COVID, wakati watu hawakukuwa na pesa, shule zikafungwa. So shule mingi watoto wameenda public schools. So shule almost ni kama shule over 10 schools sikufanya mtihani. Na kwa sababu walikuwa wana enroll watoto kwa grade 3, by the time shule zifungwe mwaka uliopita, KNEC already ilikuwa na majina. So mtihani wao ilikuja, lakini hatuwezi sema vile watoto wamepotea zaidi ya vile wengine wamepotea. Yaani wamepotea wengi kiasi, but ile namba ambayo kila shule inatupatia yenye hawajafanya mtihani ni mingi. Watoto 10, 20. Ona kuri na ugu na kuruta mukana kiri aciari, ibaethirwe bairi itho mono mwanka aguyite, bamenyere aana bao cukuru iria bakuthomera nikenda gutikaethirwe kwina aana abaingi batakurutha kigerio giki gia KCPE kana kinya kia kirasi kia bithanthatu. Endelee kupatiana ujumbe, wazazi wetu, namba moja, wachukue watoto a private school fully registered. Kwa sababu kuanzia mwaka ujao, hatutakuwa na centers zenye hazijaregister na ziko na watoto. Hiyo ni changamoto moja, ndio wazazi wetu waelewe. Number 2, na wao wakipeana watoto, wafuatilie watoto wao. Assessment number yao ni gani? Mtoto amefanya mtihani, ameonekana? Kwa sababu hata mzazi anaweza enda tu kwa cyber ama kwa simu, anaangalia assessment number, anaona mtoto wake amewekewa marks yake vile, so that tusikue watoto wako grade 3, grade 4, grade 5 na hana marks. Kuma Igembe North, Bethan Glass, Chabari.